Hai jotono no khulumkha tesha ani kadal video o hingke jotono no hain hai lam shogge tini hingke ang bazar o tongto tini ani blog no start khairo laha taman hingke ang nogo to sok time mai ang nogo hingke phwai ke tui rok to kudui akodi hingke ang mobile ro ni kisa fan time mai ang bon bage ang dugan no phai chengha hingke tabo hingke ang dugan no khoroi phai chengwai sin bas jo kalaijak agortla thang tonglai ani bwsai bai ni rok nukma khana ni gana ro achokjak hingke tabo hingke jeng thanglai tongkho hingke lamao kisa masa watui ro akorok si nokha rok si somon nai wasing majaklaini hana kwbangma nokha rok bo somon tongo yang side o hingke amo hingke ang bwsai hingke Shillong ni side tongo hinui khana de ang kisa voice roi hinui rok khana ke masma mrine hingke nai tongni choi hakhe no blog no tabo hingke jeng Agartala o phai sofailai laha aro hingke watui kisa wai tongkha lamao kwbangma watui kwbangma wajak haphano aro hingke kisa komoi laha hingke jeng watui majagui si mathang khomong hingke nai tongni choi hakhe blog ani blog no paithak jora norok ni support belai khe nango hingke timani karone jeng ma phailai laha Agartala o amo boni rok tai tini samanai nongni tongkhai phailai laha tamani bangui phailai kha moni rok siwani hingke blog no paithak jora naima tongnai nai tongdi hingke tabo hingke jeng room o phai sofailai laha ree rok change khaioi akorogoi ang dabok sak no kisa nai tongo camera o hingke yang hingke ani nog ni borok mothal sai si rok tongsu lengjak mani bo hingke tabo jeng mami rok akorok sungmani nai sunglai tuluk heno hingke mami sungma room o ang haphai laha omo hingke chicken ang mosla rok bolai mono sernanai kwrak khe omo kaisa jaga o talangani bagui jeng ready khailai tongo hingke ordek khe sungnai ordek hingke seri kwrak khnanai olainai de omo haike seri tongo hingke waisa ani bwsai no serjar mansi bo tubo thokjak laha hingke ni rok bo chakhana kwbangma borok no omo haike seri kwrak khe yang bo hingke mosla rok sugui tongo tei kaisa moi sungmani bagui hingke yang hingke ang chicken no fry khai tongo naidi piece belai kotor hingke jeng kaisa jaga o thangani nai tongo bo jaga o thangnai ni rok mono siwani hingke kwbangma ni video phai tongo morok no kaisa khe manai hingke yang hingke moi pailaha ani chicken fry khaimani hingke tabo hingke jeng mai chalaigra sinai mami rok bo mola hamba hingke nai tongdi ni rok jeng ang mai khur tongo hingke tabo jeng mai chalaio akorogoi ma thulaigra sinai hingke kinchi ni khana kwbangma samung bo tongkho hingke boni bagui sinai rok kaham khe nai tongdi choi khe ani blog no ni hajamung ni support belai khe nango pila froni hai video ro ang asa regularly romaya bung tonglaha haphano tabo tisa tuluk khe ang video no continue khaimani sakthari tongo pano nogroko kisa masa pailai yani rok no to ang phunugui ni tongo mani bagui pailai rok ngai tong akorok ro hingke tabo hingke jeng rokolai laha thulai sinai he hingke mairok bo chabai laha hingke asang nostang tini ni video asang lo blog rolia hingke khana haina hai tesa video ni rok nukmanai jeng je byang thangani nai tong hingke naising tongdi tei kaisa next video jotono hor kaham bye bye।